Tatoli IP, Ajénsia Notisioza Timor-Leste. Publika notísia ho lian Tetun, Inglés, Portugés, Indonézia. Ho karakter multimédia, multikanál, multiplataforma no multitarefa. Hodi sai trendsetter, clean house no fonte de referénsia. Liuhusi informasaun. Rigór. Akurásia. Independente. Izenta. Klareza no integridade. Bazeia ba natureza, rapidez no rigór. Ba interese Estadu no públiku. Ho komponente notísia, empodera, eduka, ho naroman no nasionalizmu. Nesesita husi públiku utilizadór informasaun iha eskala nasionál, rejionál no internasionál. Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian daudaun ami iha sede suku Akadiru-Hun hodi akompaña diálogu ne'ebé hala'o husi Sekretáriu Estadu SEATOU, Exelénsia Germano Santa Brites Dias, ho mós Ministériu Obra Públika, Diresaun Terras no Propriedade, no mós diresaun seluk tan, hodi halo diálogu ho komunidade kona-ba projetu konstrusaun alargamentu estrada ne'ebé sei akontese tan iha suku Bidau Akadiru-Hun. Maluk sira, hanesan antes ne'e ita akompaña ona katak governu antes ne'e halo ona despeju administrativu iha Pasar Senggol Dili, hodi loke ona estrada, maibé iha tempu badak sei halo tan despeju administrativu iha área, husi área Jardim B.J. Habibie, sei to'o iha Pertamina Kuluhun nian, mais ou menus ho metru 3 resin. Portantu, oras ne'e daudaun husi estrada husi área Pasar Senggol to'o iha estrada atuál atinje ona metru 17. No planu governu nian sei alarga tan metru 3 resin, nune'e estrada ne'e sei fahe ba jalur, dua jalur. Ne'ebé projetu ne'e sei implementa husi Ministériu Obra Públika iha tinan 2025. Tuir loos ne'e ha'u la mai ne'e mana, ha'u hatene katak família sira-ne'e komprende hela saida mak akontese ba situasaun de tinan 5, husi 2023 até 2028. Objetivu husi governu ne'e, governu agora ne'e, objetivu ne'e mai mak hadi'a. Nia hadi'a iha aspetu saúde kedas. Hadi'a fatin-fatin, ida-idak ho ninia servisu. Entaun, ita-nia servisu mak ita mai ona, ohin ita mai iha ne'e ne'e, atu fó hanoin de'it ba alargamentu ida segundu ne'ebé mak foin mai tan, ne'ebé mak marka kedas husi Bidau Lecidere nian, mai to'o Poti Kuluhun, Pertamina Leto, Pertamina ida, Pertamina Kuluhun Baixo. Maibé iha kraik ne'ebá, balu kona to'o 7 metros. 7 metros, depois mai to'o iha ne'e, sei kona. Mas depois de sesta no kraik, ha'u mai kona ministru para ami atu haree, para oinsá ita bele tau sasán ne'e. 7 metros ita kona husi Lecidere mai, signifika katak andar ida kraik ne'e kuartu be asene ba hotu. Ne'e mai sira-ne'e mai ne'e sei kona duni pila tama. Tanba ne'e mak ami hadi'a hela situasaun balu, para depois ita halo prontu montagem para bele kona, bele la tama to'o sede suku mós rahun, andar mós rahun. Bele parese ke andar ne'e kona de'it ona iha varanda, sira seluk. Se halo, ita la hanoin muda pintura sira ne'ebá, entaun andar ne'e tesi took lai. Andar señór Rui Castro. Ne'ebé ita haree hela situasaun ne'e. Ne'e mós sa'e nune'e mai, até to'o Pertamina Luan de Baixo. Ne'e sei kona uitoan, tanba estrada ne'e ita sama iha luan, depois kloot tiha. Sira-nia Ekuadór, Bolívia, luan kloot tiha. Tanba ne'e mak husi kraik, hadi'a de'it ona fó mota nia ain ba kraik, obra sei hadi'a. Ne'e ita sei satu. Ita satu mai ne'e, kruzamentu ida-ne'e, les, ha'u hatene ne'e, mak malae les postu. Tuir ne'e. Ne'e rai privadu. Orsida hanesan informasaun ba sira. Doutór Teres. Doutór obra sira ne'e. Se sukat ne'e tama to'o iha. Você tem que ko'alia di'ak ho Teres. Rai privadu ne'e sei oinsá, uma privadu sei oinsá. Para ita lalika halo fali konfuzaun, ita ho Estadu. Entaun, ya. Tanba ne'e mak obra halo ona nia servisu, Teres mós halo ona nia servisu. Teres mai haree rai ida-ne'ebé mak rai privadu, entaun Teres tama iha laran para haree nia kustu ba indemnizasaun rai ne'e. Obras ne'e mak haree ita-boot sira-nia uma. Ai-riin ne'e boot hira, keramik ne'e han hira, tinta ne'e kór oinsá, furu ne'e di'ak oinsá, ne'e sira-nia rumus para sira bele konta. Depois, ita-boot sira ko'alia. Entaun, nia servisu ne'e rua. Agora, ha'u mai servisu ko'alia de'it. Maka, ko'alia de'it ha'u bá, fila de'it. Mas, com esplikasaun sira ohin, ko'alia maka, ohin ita-boot sira to'os, halo tan konferénsia pers, mai to'o ita haree, ita mai. Ita mai fali ne'e, no, silva. Ne'e la ko'alia fali, Amérika, ha'u hatete, samra, terus, rezolve tuir. Ne'e servisu mai. Kona-ba osan, kona-ba materiál ruma, buat sira berusaha Teres, ou Teres, ou Obras. Sira mak selu, sira mak fó osan, fó sasán, fó sasán. Nesesidade di'ak, ita koopera. Fó hanoin de'it, katak ita hotu-hotu ne'e estuda hela iha tempu Indonézia, ita hatene bahasa. Kepentingan negara di atas kepentingan pribadi. Ita-nian mak ita dehan, ha'u-nian mak ne'e, ha'u-nia rai, ha'u-nia kintal. Ita iha de'it kulit, rai de'it kulit, letren. Kle'an liu ne'e mak 5 meter ne'e ita-nian. Mas depois bali kraik. Estadu hetan iha kraik. Perfurasaun hetan buat ruma. Hanesan ezemplu ki'ikoan, Maliana. Baku bee sai ba gás. Entaun, Estadu taka kanu nia matan, rea ne'e konserva. Entaun, ne'e, halo favór, ita fali fatin seluk, Estadu sosa, ou selu, sá, mai ne'e, ida-ne'e atu uza ba ema hotu-hotu nian. Penting. Tanba ne'e mak iha okos ne'e la'ós ita-nian ona. Ita iha okos ne'e, osan-mean, osan-mutin, mármore, mina, gás, ita-nia andar ne'e aas de'it. Olet, mas kuandu Estadu presiza, mas ita-nia privadu. Ita la iha forsa atu hasoru ita-nia Estadu. Tanba ne'e husu ita hotu ne'e, ita sá, ne'e marai-na'in de'it. Ne'ebé hatene hela. Ita tenke oferese, kuandu estrada ne'e di'ak ona, ita sira iha ne'e, ita mak sei uza hotu sidade. Ita harii andar hotu tiha, ita bá hela kotuk ne'e, hela ba bisnis. Entaun, jalur ida-ne'e sei sai jalur rua. Tanba ne'e mak obras. Se kalan ami tuur iha leten ne'e, ha'u dehan tiha ona. Moruk ida pinta tiha ona ne'e, Estadu sosa ona. Fondasi ne'e ke'e iha moruk ne'e, para loke estrada ne'e rua, para ke tun fali ba, kurva fali ba kraik. Tanba ne'e mak señór nia ne'e sei kurva uitoan, para loke para bele simu jalur ida tun 10 metru ba, para labele macet. Para ne'e mai ita hetan lampu boot ida iha klaran ne'e, uitoan ne'e, para fó naroman ba ita para simu pista rua. Jalur ida-ne'e tun ba, jalur ida-ne'e ba sama. Ita sei hetan dua jalur. Ita sei hetan dua jalur, depois klaran ne'e, obra sei tau ahi oan, Ita binau, ita sei goza uitoan. Tidak mungkin ha'u tiha Cristo Rei ha'u bá hadi'a tiha Dom Aleixo nia kabeer hotu, ha'u-nian husi Sabral. Ne'e lae, tenke sobu uluk. Sobu tiha, hadi'a para sira mós dehan sira-nia kabeer, ita mós atu dehan ami-nian mós kabeer. Tanba ne'e ita berlomba-lomba. Sebab ita tenke, ita mak tenke koordena. Tanba ne'e ha'u husu ba kolega boot. Liga ba halo konferénsia pers, liga ba, sabe? Mai to'o ita haree, mai to'o ita, sabe? Ezemplu ki'ikoan, Oliveira sabe, malu ema mai halai. Halai. Ne'ebé lei ne'e mak obriga ita atu balik. Só ita bá tane aas lei, aí é assim. Ita tesi bá Atambua, ema tau de'it sinais rua de'it, se ita tama ita tau. Ita bá Kupang ne'ebá, ema nia sinais rua sira-ne'e ita bá ita tau. Agora ita-nia lei ne'e metin hela, ita goza fali, abuza fali ita-nia lei. Entaun, hatuur lei ne'e hela di'ak, ita haree to'o. Sé mak brani koko lei? Maibé ita hotu-hotu tenke hatuur ba lei. Ita mak tenke tane aas ita-nia lei para ema seluk mai ne'e dehan lae. Maibé lei ne'e siap. Lei ne'e seidauk implementa hotu. Foin 50%. Ne'e mak sidade hanesan. Se hotu, ala. Ita multa to'o te sai. Maluk sira, durante diálogu ho komunidade sira iha suku Bidau Akadiru-Hun, komunidade maioria kontribui ba programa governu nian, liuliu ba projetu, implementasaun projetu alargamentu estrada. Tuir dadus ne'ebé ami hetan husi Ministériu Obra Públika katak alargamentu estrada husi Jardín B.J. Habibie to'o iha área Kuluhun nian, ho nia distánsia hamutuk metru 1118. Maluk sira, alargamentu estrada ne'e tuir planu sei hala'o iha tempu badak, no tuir planu katak servisu tékniku husi Ministériu Obra Públika hahú aban sei halo identifikasaun ba komunidade sira-nia uma ne'ebé identifika sei kona alargamentu ba projetu estrada ne'ebé sei implementa husi Ministériu Obra Públika. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.